Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, panglimbakan COVID-19 nasional salami awuku kauningin sayan tedun. Ring tanggal 3 September, wilangan kasus harian mawali mungguh ring tigang talian diri. Wilangan pasien séda sampun tedun dados dasan diri rahina sadurungnyane kauningin mawali nincap rauhe mangkin kantos dasan diri. Lianan punika, pawewehan pasien kenak COVID-19 sampun nglangkungin kawentenan kasus anyar antuk petang talian diri. Anutin saking data Kementerian Kesehatan, nyihnayang pawewehan kasus COVID-19 langkungan tigang talian diri, dadosnyane wilangan kumulatif pasien COVID-19 dados langkungan 6 yutaan diri. Lianan punika, pasien kenak taler kauningin wenten langkungan petang tali diri, raris pasien séda maweweh tigang likur diri. Selanturnyane, wilangan pasien COVID-19 sane kantun karawat wenten langkungan petang dasa talian diri miwah suspek langkungan petang talian diri. Dia Dewi, Bali Post, nguningayang.